Tagalog to English challenge! First, English sa Makadiyos. Goddess. Goddess. Makadiyos. Jesus Christ. Jesus Christ. Makadiyos. Jesus Christ. Jesus Christ. Jesus. Pray. Maka Jesus. Maka Jesus. Maka Jesus. Christ. Makadiyos. Makatao. Jesus Christ. Makabansa. Ano naman ko? Wala. Okay na cancel? Wala na answer. Ang answer kay godly. Makatao. At nakabansa. Makabansa. Makakalikasan. Makakalikasan at makabansa. Uy, English! Makayuman. Makatao. Makaperson. Makadiyos. Bayang magiliw. Maka-people. For the person. Munaan! Kakala mo cancel, anan! Answer oy kay humanitarian. Ayun ang makabansa ha. Makabansa. Makabansa. Tag-an palagi. Flag ceremony. Unsa man eh? Makabansa. Magkatao. Makakalikasan. English oy. Padano pa sa tawat ng Pilipinas. Pilipinas. Maka-flag. Bansa, oy. Nalimot ko sa bansa. Country. Ano? For the country. Maka-Philippines. Answer nationalistic. Ay, suda ka man na. Mabuang ko na Next. Next. Dalisay. Dalisay. Cardo. Kuko Martin. Kaya Dalisay. mag-glow ha. Oo. P, kinaunhan. Police. Kuko Melon. Pilipinas. Kuko Barton. Pinaguna. P ang kinaunhan. Dalisay ang puso ko. Politika. Pilot. Pain. Ano naman ko? Awa na. Answer kay pure. Next. Tanggol. Saber. Cyber? Saver. No. Tanggol. Buhok ni Rapunzel. Pwede rin ni Choy. Pero ang kanid kay defend. Pwede rin na. Pwede na tayo. Next. Ano sige ka na wana? Ano sige timo ay. Next. Paglalakbay. Paglalakbay. Dagan. English. Ay, run. Magkasama. Makatama? Magkasama. Makasama dahil. The walking on the desert. Makasama. Tikahan. Thank you. Kanay magkatuad-tog sa lagyo ba? May lugar. Busite. Next. Joiner. Journey. Walking. Malako. Answer kay travel. Paglalakbay. Kani next. Travel. Pagkatapos. After. Very good. Wala ka na nung Next. Abala. Hay, abala. Abala. Balo. Baulang ninyo. Baka. Busy. Kader. Next. Takot or takot. Hadlok. Scared. Wrong. Pwede na itong scare. Ikaw, sakto to ano? Scared or fear? Fear or okay na. Next. Pakiramdam. Okay, next. Mbot. Gipamati. Di English man! English lagi pamati! Mbot. Feelings. Feelings or feel. Next. Puot. Pook. Utot. Utot.
day. Utot. Utot. Parang naggalit no. Galit. Angry. No. No. Laom-laom pa sa angry. Hungary. Grumpy. Pag dumot ba pag at pag Ako kakibang. Next. Paggumot sa utot. Poot. Puot. Pagbunot sa lubi. Ito puot. Mad. Answer guys. Hate. Upa. upawan tika. Uupa kami. Upa, win. Ano ganing Read. Read, good. Okay na ay pero rent dahil dili rent. Labis ito sa rent. O dugono ko niyo. Next, ay hampo na hatag sa mga manghod, di mo mag-uol. Next, malambot. Ay kabaho mo. Soft. Yeah, very good. Hatag manghod. Next, manatili. Magpabilin ba? Magpabilin. Stay. Next, last na lang, pangkat. Pangkat. Ti ang gaw na ti. Paranan. Pundok. Bundok ya kauban nimo sa basketball. Unsa may tawag ka na? Next. Next. Team. Wala. Bilin. Yael, uy. Kasi wala ka duwa kayo. Ako! Ano, Teneng? Manamo.